Tiba-tiba kenakalan bocah, gas kencok. Siji, musuh sendal. Tiru-tiruan di jalan. Enak nih. Ayo kalah minggu nanti. Nah, minggu potong kali baik kayak bentuk kali. Ayo bah, sore manis cacakan itu. Yuk. Ini aku ingin umi yang ngomongnya iya lah. Ayo Oro, taka-taka gebuk. Temen dia. Ayo dong macam jalan tadi. Jangan dibes. Nah. Keren ya? Oh. Apa?